Website bawl a kuamah peuh, Joomla na zang zongin ah, WordPress na zang phial zongin ah, nang i local computer panin ah file-te bangci upload ding cih, FileZilla bangci zat ding, na computer bangci install ding cih a tomin lak ning. Masa in ah Google search ah pai inla, FileZilla at inla, FileZilla na pai ciangin ah tampi mu ding hi teh, SourceForge a cih tua hi. Tua SourceForge ah pai inla, tua tengah na computer a dingin ah Windows ahi zongin ah, Linux a ding ahi zong, Mac a ding ahi zong om hi. Tua panin ah download a cih mek in. Download na mek ciangin ah ama i link hong pai ding ah, hiah, "Your download will start 2 seconds" a cih tua themkhat ngak in. Na ngak ciangin ah ka file pen hiah download hi. Tua kong lah pen Apple computer zang ta ding hi. File pen double click in. Hiah install in ah, na install na pen bangci setup ding cih tun ken hong lak ning. Hih FileZilla pai inla, na FileZilla hong inla, host a cihna ah nang i IP address at in, na IP address at inla, username a cihna ah na FTP username, tua teh na FTP password at in. Lim mu ding cih a tua teng panin ah site bek na om ding hi nang a, ken tuni a site hon khat ka bawl ka add om hi. Ai ciang my site mu ding cih a tua teng panin ah new site a cih pai in. New site na pai ciangin ah na new site name ding pen a min pia in, ken test ci-in pia ding hi. Tua test na piak khit ciangin ah host na pai ciangin ah IP address pia in. Local type ah normal koih inla, username ah nang i FTP username, super user, password ah nang i FTP password pia, tua pan OK mek. OK na mek khit ciangin ah hih bangin ah nang i site te hong pawh ding a, tua na site pen na mek khit ciangin ah, upama ken Steven Vocal Band, tuate i website i ka bawlna connect mek in. Connect na mek ciangin ah hiah na web server le nang i FTP file a ki-connect le ki-connect loh pen hiah status ah successful cih mu ding hi teh. So successful na muh ciangin ah document ahi zongin ah, na lim ahi zongin ah, tua folder, bang folder ah upload nuam, upload nop lai ahi zongin ah, lim ahi zongin ah, na upload nopna folder teel inla tua panin ah na file deih pen, na file deih image ahi zongin ah, na file deih, na lim deih omna folder pen nang i local computer ah teel in. Upama kei a pen download ah om ahih leh download ah picture pai ding ah, tua picture panin ah kei i lim deih pen folder hong leng, tua panin ah a om teng hong suak dingin ah, tua panin ah teel in ah, teel in ah hih ci kaih phei ding hi teh. Tua panin ah a gawm ahih kei leh plus sign khat mu ding hi teh. Tua pan khah lecin nang i web server ah upload sa hi ding hi. Hih pen webmaster ahi zongin ah, web design ahi zongin ah, website bawl khat peuhpeuh a dingin ah a zat nop mahmah software application khat hi cih zong theisak nuam ing. Lungdam.